Mong lang man to. Biri mong lang man to. Apa nu pasal to? Biri mong lang man. Mong lang man to. Mong lang man mong lo. Ha? Mong lang man mong lo. Mong han. Lalu ne, kalau ne. Oh, be nu pasal beta. Biri ke mong kacharlidun. Hem vang tha. Opo, pini ke ne ikam ta result pipo di, pass jini fail jini. Ha? Result kepipo? Kapating ante ne kela hu. Opo, chonghoi lo nang ke. Chonghoi lo kalilo. Mo nang ik ke porikha pass det te. Hem vang te hem ta nangtheng lor pon ne pi pon ne. Last ne ke karlu ne ke. Pini ke hem vang avelo. Kari no tepo ho, kari no. Pi ani pusi ne ik han kaphi, re re le ke kajulu ne. Ani ik ta ke pass jini ke fail jini. Sir, sir. Good morning, sir. Good morning. Let's go together. Okay, sir. I heard yesterday you have beaten your brother badly. Why? Yes, sir. He is smoking now. Because dangerous is smoking to health. That's why I'm very angry and beating him thap thap, sir. What? Say again. Dangerous is what? Say, say. Dangerous is smoking to health. My dear, that's not a way of speaking English. Come on, correct your sentence and say it again. Smoking is, I don't know, sir. Because I am passing from government school na, so I don't know. You don't know? My dear, don't ever try to blame a government school. Speaking English doesn't mean whether you're from government school or a private school. It all depends upon your hard work and dedication in learning communication skills. If you practice regularly among your friends, the way of your speaking will be much improved. So, from today onwards, try to speak only English among your friends in the classroom, okay? Okay, sir. Come on, it's time to begin our class. Let's go. So this year, you must study hard and secure well in the matriculation exam, okay? Yes, neta matric pass chelo. Hem damlote, nepo along bike chohang nangphit neta. Longle te arpong tu dam lapji. Eko, Thelang. Kosonlo matric result ke? Pass chelo, sir, first division. Hem lelote nepo along bike thang nangphitpo pulo neta. Kosonlo, sir? Laptop ilongbo. Laptop ta longji. Sita matric kepass amen pen ke nangpi nangpo aphan gari motor kehang pati kring are le chokche de. Hangri kalilo, sir, neke hem kele pen jongsi nepo along kehang longle pulote hem arpong chitur dam lapo pulo. Athema neke aphrang melo kehang. Lapu ke chokche ho. Hem arpong achitur dam reji, lapen nangpi nangpo aphan achibohong dam areji ke chokche. Neke nang teacher, lasi nangphan nangthan nangji a-right do, lasi nang ta nelam le arjunoi. Nang ke non matric si kepass chot lang, non ephrang kacharli nangji si ke-ong lang. High secondary pen chenglok, degree level, university level, ko-anlo ne kacharli nang lang. Lasi matha pamenoi. Nang non konat a-college si admission chepalongdun longlok pen kemesen pen kacharlidun thekji, labangsi aphrangsi matha nangji. Nangpi nangpo aphan gari motor chehang aret ke chokche. Bang nangpi nangpo atum nang nampi unji ne un-e ne, labang kechengsi matha nanglang. Bang nangpi nangpo atum ha bihek pen ko-anlo ne nangphan nangpathe nangpading, nursery pen class 10 non matric nangpapass det anlo. Anta nang nangpi nangpo aphan aning pa-oi lang pu he. Lason ne chokchelo. Non nang hem damsi nangpi nangpo aphan kosonsi aning aparong thekji ma, labangsi klem nangpo. Ahoklo sir nang kipu ta. Inut banghini jirpo jirpi atum nangkehoi ajoine si ne lason mathadetlo. Lasi ne non hem lerok pen nepi nepo aphan aning pa-oi si, aning si parong dam thurongpo. Lapuson pulote mesenlo. Da, tangte non hem dam pen nangpi nangpo aphan birta keme pachini damnoi. Dei, babu. Ahok tema sar nangthan alam laho. Ne jonghe le nepo along hang bar pusitame nang longpi un-e pu ke chini pamelo. Voiphit sitame nesi hang varlo. Ne non kamatha chikirla nangpo. Non kosonsi ne prang lo kacharli ahin kapaprangdun pameji ma, lasi mathathu pamepo. Ba, laso ne-ik ta kepass ma kefail lo ho non an le hem kevangve ke. Laso nepo ta konatsi kekajui lone, la ne-ik aphan kaphere si hem do haihedetlo la. O bong, nang ipo ke? O i, nang nangli thu-etlo bo. Kosonlo salang angthek ke, pass ma fail lo? Pass chilo bong. First division kevan chilo. Ante nangli ipo ke? To ta pen ta hem ave ipo thu ke. Nangphan pini result pipo pu arjulong lok pen thu ke hem si do haihe. Pini pina nang hangdet na pu kaphere tong hem do haihedetlo ne pini la pini ke. Lahai kadokave ke nesi kechokchelo bong. Aphrang pen ipo aphan demand mede nangji pulo, lahai bai thai hui ne hangthap re ajoinelo. Lasi bong non ke ne ipo aphan hangthap thelo. Nang longpi un-e pu ke ne ta chinilo. Lasi bong ipo aphan pini kiridun tha, ning cheparong ra pelo na. Kalang tahai pu-ik la, kaphere si hem do haihedetlo. To ik ne ridun thulang ante.